Petra zo ne e brezhoneg e miz Here? Setu ar pezh a vo kinniget deoc'h gant skipailh Brezhoweb. Miz Here adlañset eo ar c'hentelioù in brezhoneg. Pouezusoc'h evit komz gant brezhonegerien ampart n'eus ket, met milvad a ra lenn trev skrivet e yezh ar vro evit pinvidikaat e vrezhoneg. A bep seurt kazetennoù ha kelaouennoù a vez kavet, ha traoù kamm ha tort en o mesk. Krogomp da gentañ gant hini a blija din ar muiañ. Hashtag brezhoneg, ur gelaouenn bedagogel embannet gant Skol an Emsav, gant bep seurt pennadoù-skrid, kentelioù, c'hoarioù. Renket diouzh pegen diaes pe diaesoc'h e veint, koumanantet ma n'oc'h ket c'hoazh. Ha bremañ, bremañ, gant Skol an Emsav bepred. Ur gelaouenn daouviziek diwar-benn Breizh hag ar bed. Temoù dedennus peurliesañ met n'eo ket aes da lenn, gant gerioù chik ma n'eo ket chimik a-wechoù. Fin, an dra-se zo deus ar skrivagnerien, evel-just. Ya, ar gazetenn nemeti in brezhoneg penn-da-benn, fardet bep sizhun gant skipailh Keit Vimp Bev. 12 pajennad diwar-benn ar vro, ar yezh, keleier ha kemennadennoù a bep seurt. Traoù dedennus pe dedennusoc'h ivez, met pennadoù diaes da lonkañ a-wechoù, hag alies choma vioù-koukoug petamant fazioù. Ma fajenn muiañ-karet a choma an hini diwezhañ, hini poltred ar sun. Goulennoù ha responchoù a ro an tu d'ober anaoudegezh gant ur brezhoneger pe ur vrezhonegerez. Ha evit da vugale a zo traoù da lenn ivez evel Louarnig embannet gant Kelvin Bev. Ul labour brav ha plijus da sellet outañ evit yaouankizoù etre eizh ha 12 vloaz lakaomp. Sport, sonerezh, natur, skianchoù ha kement zo o bep seurt temoù talvoudus evit ar re vras ivez. Ar bloaz-mañ a verk kant vloaz ar gelaouenn Gwalarn diazezet e 1925 ha kontet da vezañ un dro veur en istor al lennegezh e brezhoneg. Evit lidañ an deiz-ha-bloaz-mañ e kinniger deoc'h un dastumad danevelloù divyezhek. Bodañ a ra testennoù embannet etre ar bloavezhioù 1927 ha 1944 en ur stil modern war an dro, hardizh ha denel-tre. Etre fent, faltazi ha danevelloù eus ar buhez pemdez hep mard ebet. Al levr-mañ a ginnig un digarez brav d'ober pe adober anaoudegezh gant ul lennegezh brezhonek digor war ar bed. Breizh a zo ur vro kelc'hiet gant ar mor ha stank a vez kavet an istorioù martoloded 'barzh ar c'hanaouennoù. Setu neuze neudenn ru Toenn-Vour pladenn nevez Denez. Un albom kaer gant tonioù dastumet a-gleiz hag a-zev gantañ, 'vel an hini gontañ un emgann etre ul lestr gall hag unan saoz. Ur souezhadenn ma 'm eus ra kalz kanaouennoù in galleg evel dans le port d'Amsterdam. El an du ar Breizh-Izel, oh la la, El an du ar Breizh-Izel, a oant erruet ar penn-mat. O devoe kavet avel a oa. Soñjet ha da mamm c'houlennan da vont da bardouniañ. Klevet a ran ya gant Kreñv al liammoù etre Breizh ha bro Iwerzhon. Un dra n'eo ket anavezet e penaos o deus kuitaet o bern Iwerzhoniz o enezenn en em staliañ en Breizh er seitekvet ha triwec'hvet kantved. Un istor dic'hortoz a zo kanet brav gant Per Arzour deus Kreiz Breizh, en galleg, saozneg ha brezhoneg. Hag un abadenn deus ar c'hentañ tout a zo da heul, d'ar da wel anezhi en Raon da bemzek a viz Here, petamant 'ba Rostren, d'an 19. Marinen voyeus un iliz, Marinen voyeus un iliz. Marinen voyeus un iliz a zo anvet al baraouiz. Beuzor de beuzo ar gazeg, o train, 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 soudainement. Sort de beuz ou ar gazette Sasuke Uchiwa, Sakura Haruno pe Kakashi Hatake zo anv eus zegase soñj d'or marsen. Pe d'un nebeutan Naruto Uzumaki. Ah ya, ur miz-mañ e arrue un anime milvrudet Naruto e brezhoneg ar Brezhoweb. Gwellañ doare da vont da Hokage e hor an traoù ret giz ma kelenn anezhe. Ha su ganti, d'ar gêr! Ah, n'int ket! Lieskloniñ! Naruto zo ur paotr yaouank a zo ivez vain ba Konoha, ur gêriadenn get ninjaed. I en vrai zo donet da vout Hokage, da lâret eo bout e penn ur gêriadenn. Mes sur bochad tud zo e tisfi doc'htoñ pan eo gwir e oe bet toullbac'het ur loen diaoulek ennon, Kyuubi, ur louarn get nav lost. Naruto zo unan hag ur mangaioù juret d'ur muiañ war bed a-berr, embannet war bleadoù 2000 hag azezet en un dresadenn vev da heul. Ur pemp rann àr-ugent chetan zo bet advoeriet e brezhoneg hag e vent skignet ar Brezhoweb e-pad ur blez. C'hwi sellet doc'hte get ur vugale adal Hervle. Allez, multiclonage! Tomm eo bet an distro-skol sokial ha tommoc'h 'vo c'hoazh an diskar-amzer marc'had. Ur soñj vat zo bet gant Radio Kerne neuze reiñ ar gaoz d'an holl dud a laboura 'bar sindikajoù evit difenn hon gwirioù. Selaouet da skouer André Gars, paotr ar CFDT. Peadra d'ober e soñj. Ur sindikad zo evit difenn al labourerien. A-raok e komzemp kalz eus ar gopridi, mont a raomp pelloc'h bremañ al labourerien dre vras peogwir on eus sur tud deus a zo o kas D'an ugent a viz Here e krogo vakañsoù an hollzent. Setu un nebeud mennozhioù evit abuziñ an amzer gant ar vugale. Evit dekentañ ar vakañsoù e vo kinniget gant Ti Douar Alre atalieroù e brezhoneg evit ar vugale. Un devezh aber war dem beajourion en amzer. Un digarez da zizoleiñ prantajoù disheñvel an istor. Hag evit an devezh-mañ e vo kroget gant ar ragistoer. 17 euro dre vugel hag eo ret deoc'h lakaat hoc'h anv dre bostel. D'al lun 20 c'hoazh e vo skignet ar film Beethoven e ti ar vro Kemper, ur film evit ar familh aber adalek pemp da welet e brezhoneg hep istitloù. Ar priz zo diouzh ho c'hoant, pep hini a roio ar pezh 'neus c'hoant, met ret eo deoc'h mirout ho plas a-raok dre bostel. Ha goude ar film, ma faot d'ho pugale adweshain ur film e brezhoneg e vo kinniget ur staj adweshain evit ar vugale etre pemp ha 12 vloaz, aozet gant Ti ar Vro Kemper ha Dizale ha kaset da benn gant Tangi Daniel. Dek euro ar priz, ha ret eo deoc'h lakaat ho rann ivez.